Na, hest du anner Week Freedagavend al wat vör? Nee? Denn mutt ik seggen, heff ik wat för di. Freedagavend üm 19 Uhr in't Zollhuus, Klöönsnack mit Annie Heger un Live-Musik van Pier 104. Also, weest dorbi, haalt jo en Ticket un wi sehn uns. Tickets gifft übrigens op de Siet van't Zollhuus, de kann ik jo hier ok noch inblennen. Oder ik maak de an'n besten, genau, ik maak de an'n besten unnen in de Infobox. Denn köönt ji man eenfach so drup tippen un ja, denn noch en Ticket besorgen. Oder wenn ji hier sowieso ut disse Kontrei, also ut disse Gegend kamen, denn fohrt doch eenfach mal na't Zollhuus hen un ja, haalt jo dat Ticket. Dat is immer noch an'n eenfachsten. Dat heff ik nämlich ok vör en poor Daag maakt. Un ja, denn hebben ji de Ding in Hand un köönt moi anner Week Freedag dorhen gahn.